You can see that's the only son of his, the only son, the son at Ikorodu. Date of birth. Chai. They come comot am. Hey. They come kill am. Then they come. No worry. See the poor woman, make her mama wait. No worry, Instablog go carry you, no worry. No worry. Hello guys, hello people. My people, wonder shall never end. This man, when he dey for 37 years old, na him e boss for work just give something, put something for inside food, and this guy just bear RIP. This one happen on Monday here, on the 4th of March. And this boy wey una dey see so, wey him name na Chukwuemeka so, na the only one child wey him mama get. Oh my God, una go see the old woman there helplessly dey cry for that video, dey say only one pikin. And this thing happen for Ikorodu. I go explain further. The reason why I dey do this video, my people, some people never see learn. Some people be like say they no understand say the world we are living in today is a wicked world. As you dey watch this video now, abeg make you help me share, because wonder shall never end. According to the relative, which is the friends and the families inside family, so they say on Monday, which on the 4th of March 2023, 2024, sorry, this guy ready, he come go work. Only one son, only one child, not just one son, just one child alone, only. So this guy come go work because he dey work for Ikorodu. So as the guy reach work, as they take put the news here now, the guy reach work, the guy say, they say he come dey hungry. So somebody actually buy am food, because the guy was not actually having money to buy food. Somebody buy this guy food, offer am food, and the person now wey he offer am that food, they say na the boss wey he dey work follow, na he buy food for am. So, and that the same food, na him they put pee inside, which is, una know, they put something inside. So this guy, based on the guy dey hungry, the guy come eat the food. As he finish the food, na the guy come take dey throw up, you know, like that. Come dey talk say belle dey pain am, all those, and people come gather am, like, which is colleagues and all that, come try to figure out wetin dey do am. My people, where go shock you for this video, continue to dey listen. So as the guy, these things come dey do this guy, the oga for the working place still dey aware. So instead of oga to carry this guy go hospital, make dem quick rush am if he go survive, because since you be oga, you sef no know wetin dey do am, because the guy just eat finish, just dey throw, you know, blood, those things just dey come out. You suppose rush am, the oga no rush am. You know wetin happen? The strange thing wey e happen, this oga come look, watch this guy bear RIP. As this guy bear RIP, this oga no carry the guy phone to contact him mama or the family. The oga of the work wey dey work follow for Ikorodu, one supermarket like that, the man come carry this guy, come go put for mortuary. My people, come leave am there. This is wickedness, like, seriously. So now, when the mama come dey find am, they come dey find this guy. Before when they come take go house, the man continue like nothing happen. I mean, they continue their daily thing. Somebody just kpai yesterday. They still continue work today. Oga come work today like nothing happen. Make una wait o. So from there, Chukwuemeka Christian body dey for mortuary wey the oga go put there. So as they come find am reach working place, now oga come take tell them say, "Ah, Chukwuemeka don kpai o yesterday o, and but I help una put am for mortuary." Just like that, my Nigeria people, just what a wicked world and a lawless country. Really, I am pained though. Wait. So they come tell this, this woman come start to dey cry. And this old woman wey una dey see for this video, na only this pikin get for any, we no get another one anywhere. So now, na so they come take go look mortuary. That guy really dey inside fridge for there. Wetin happen to am? Oga say he no know. Say who give am food? Oga say he no know. So na people around now come dey say na oga buy am food o. Ah, Jehovah Nissi. God help your children. It's really painful, sha o. Wetin really dey pain me inside here na the injustice in the country. Judicial system is not working. Nothing. Police no be police. Law no be law. It's just na the grace of God people take dey live and survive in that country. So na this poor woman now come cry out. Na dem come take bring this video come outside now. Una dey understand me? Na dey take bring this video out now, say make the world help, make Nigeria government help. As me and you dey look each other now, who you think say go help this woman? Just tell me. Do you think Nigeria government will help? Do you even think Nigeria police will help anything? This guy don go, he don go. And now, this other news wey I see for another platform, dey talk say e be like say some secret dey wey this Chukwuemeka Christian know about this boss, wey the boss want make the thing remain silent forever, wey make this oga silent Chukwuemeka Christian. Una dey hear me so? So na wetin na the things wey dey fly around me dey tell you so, na dey tell una now. So wetin you think, you wey dey listen now, wetin that boy go do? If I try to believe now, the reason wetin these people dey write now say e get something wey this oga try to hide, which I also think the same, because if not, they say the guy dey go work early, dey reach work, is a very dedicated person, serious with him life, with this salary wey e no reach anything o, 37 years old boy o, man o, 37, 3 and 7. So this guy now just go like that. This woman wey we dey see so no see help. She dey cry for help. As me and una sit down now, this woman never get help. Do you think this woman will get justice in Nigeria? Just tell me. And my advice go like this. Abeg, if you know say there is something you know about your boss wey you dey work follow, and you know say your boss na desperate person, and you know say your boss, e go say if that thing leak, e reputation, blah, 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 please don't eat. No, if they even buy you the food, as this one be now, no be say na the man even cook the food. Meaning the man plan this thing come. The man carry that thing wey e really put for the guy food come from house. Meaning the man don dey plan. Benin people say no let ekoma or gboma. Person wey hide wait for you, dey always win for the fight. Na him dey fit win. You understand? Because he prepare, you no prepare. You understand? So for me, I really think there is something this guy know, that this man want that thing to go silent forever. That's why this man delete this guy like this. It's so painful. Say this woman have to deal with this pain for this kind age, delicate age wey she dey so. Is really, really painful and sad, to be honest. I don't know, like, I don't understand. My Nigeria people, be careful. A lot is going on, not only even in Nigeria, all over the world. The wickedness is becoming rampant. Everything is just, like, people are heartless. Things is just happening. No value to human life anymore. People are just doing things just like that. You just kpai somebody just like that, when you know say this person don kpai, you sef no even know where this person dey go. In as much we dey say that they go heaven, go hell, go there, go there, none of us really know wetin dey happen for the other side of the world. That's just the truth. We are just here assuming. That's all we are doing, we humans. Once person be RIP, become spirit, become something, e no be us again here. And we don't even know where they go. We don't know what they go through. We don't even know what is happening over there. And you don't want to go there. You dey send somebody go there. This life wey you dey, dey sweet you. But you dey want see, you dey pray for long life and prosperity. But you dey send somebody comot for inside here wey you wan stay long life. You want make another person you cut short. I don't know how we really get here, but it's really heartbroken, to be honest. Be careful. See the other Nollywood actor gone. The other one, the other day gone. Everything that they put is for their food. Anyway, I don't know what to say. My name remain Jama First Lady. Like, subscribe, and drop your comments under this comment section below. Stay blessed till I come your way next time. Bye, guys.